Ujanyari wethu, heyi, uyafana nawamahlwempu. Ungasana sangasahlupheka kanje. Hayi, hayi, ha-a. Molo meza. Meza. Molo meza. Oh. Ungawumeza. Ungafasisi imoto lo mntu. Imoto ezintle kanjani? Uthathaphi imoto etshintsha oko? Uyamazi uba uthengisa itsufu lo? Uthengisa iziyobisi lo, uthengisa ii-drugs. Hayi, uyaphosisa umeza, unesilarha kaloku. Uthengisa inyama. Hoyi, jonga, ikunqike phaa ezaa nyama, nqike zapha ezaa nyama uzithu. Ngaphantsi ziyobisi, ziipilisi, zii-drugs, yinto. Ucifama iimoto ezingako zitshintshatshintsha ngalaa nyama ayithengisayo. Uthengisa iziyobisi lo. Akanamali, uthengisa iziyobisi, abantu baqhunywa ngenxa yakhe. Serious. Uyababona abantu abathenga inyama phaa, babuhleli nje bonke, hamba ngokukhawuleza bonke baqhunyiwe. Wabona ndingayithengi inyama phaa mna. Ndiyithenga inyama. Uyiqonda. Bahambela Ungayiqondi. phezulu abantu abathenga laa nyama yakhe.